Diolch yn fawr, Llywydd Pnawn Da, Prif Weinidog. Nifer ymdrechion y Llywodraeth, mae tystiolaeth gan elusennau fel RNIB yn dangos nad yw trafnidiaeth gyhoeddus yn hygyrch i bawb o hyd. A weles I hyn fy hun yn ddiweddar, ychydig wythnosau nôl yn ar y bws i'r dre. Daeth person dall mlaen ar y bws. A fynodd i'r person nesaf i weid pryd wedi cyrraedd Fitzhamon Embankment. Wel, oedd y person drws nesaf ddim yn gwybod ble oedd Fitzhamon Embankment, a daeth hi'n sgwrs rhwng y bus gyfan ble oedd Fitzhamon Embankment. Bod y ddoi o ni, Prif Weinidog, yn nabod Caerdydd yn dda iawn, dyn ni'n mynd arbenigwyr y bob stryd, a mae modd cymysgu strydoedd yn dos da. Mae'r ateb yn amlwg, yn dweud, bod yn braf gweld pobl yn helpu ei gilydd, yr ateb amlwg yw cyhoeddiadau sain fel y Daeth wedi gweud yn ei cwestiwn, a fel sy'n digwydd ar drenau. Mae cyfle perffaith gyda ni gyda'r bil bysiau i wella hygyrchau ac i wneud y bysys yn hygyrch i bawb cyn pleidlais cyfnod 3, a newch chi siarad gyda'r rhanddeiliaid fel yr RNIB i ystyried gwelliannau neu ystyried cefnogi gwelliannau fel fy ngwelliant I, a fydd yn wneud hygyrchedd yn well i bawb. Diolch yn fawr.